Kumríksudung ngoluk do:lu news ka:né takamém, silo ngolukké gídung ngoluk channel sopé. The Voice 365 Season 4 নামেৰে খ্যাত মেধাৱী ছাত্ৰী ৰাণী কামান bí, bím ngolu পোনপ্ৰথমে ngoluk do:lu news channel sopé kumríksupodung. Appíng kolopé kumríksudung. হয়, ৰাণী কামান émyémílo সকলোৱে জানে। অকল মিচিং area lo omang, ngolu Assam sé bím appíngé kindak je The Voice 365 do, তাই season 4 do first pangé tak songkolok ডাঙৰ ডাঙৰ ধনী ধনী ঘৰৰ ল'ৰা-ছোৱালী তাত নাচিছিলে। তথাপিতো ৰাণী কামান bí odo The Voice 365 do season 4 do first prize পাইছে। Ngo bíkkolok এটাই ngo kinnidung je, no পোনপ্ৰথমে কেনেকে no মানে জনসাধাৰণৰ মাজত no চিনাকি? Ngo émpé ajiroké so:lagai. Odokké so:la so:la mane, ngo class 6 do, ngoluk school do function dungai, function do ngo songka. Odokké songka odokké ngom so:ra ona kintoi, aké tanié. Odokké kinna odokké ngo édé okairo, Chariduar College do songka, odo Ukhor Khongia Bisari, odo news channel mane, news channel kabona tongka, odo songka, odokké mane ngom mé kangkintobona. Édé so:nam dém no ajjo:ko so:ra na sékai bikai kani? Ngom first asa pikang dé. Ngo function do tu so:péna ngo tu mane এনেই নাচো ন, বিহুত বা এনেই ঘৰত নাচো। কিন্তু ngo function do songkumangai. Odokké ngoluk school do function ika. Odo ngo songka, ngo aji bulu ngom gasungko help ta. Ngoluk aji bí odo ngom aja hikai tai. Odo. Odokké aji bí ngok légangé mane, gasungko kosto ka. Ngok okolopé ngo songka gíson aji bulu ngok gíboru rawe. Édém kidagai. Oke, nai no mane so:nam dém ajiroké mabora kana? Ajiroké mabora. আচ্ছা, no Rani Kaman হিচাপে, যেনিবা ngolu nom ৰাইজক পৰিচয় দিলে no বেয়া পাব নেকি? নাই, নাপাওঁ মই। হয়, ngolu lupénam dém নিজেই ভাষা হেৰাই যায়। তো কি হ'ব? সৃষ্টিকৰ্তাই যি সৃষ্টি কৰে, সেইমতে আমি পৃথিৱীখনৰ মুখখন দেখোঁ। Rani Kaman bí, taniyé, tani lokké sinda এটা ফিজিকেলি bíkké শাৰীৰিক অসক্ষমতাৰ তৎসত্ত্বেও Rani Kaman bí যে অসম so songkodo bí এনেকা দিশলৈ আহি গৈছে, এটা কোনো পৰা নাই। গতিকে ৰাণী কামান, মই এটাই মই এটাক যে, no তাত, no শাৰীৰিক অসক্ষমতাৰ তৎসত্ত্বেও, no kaman no kébang nama. Ngo lupé lumílo ngo so:mílo ngo gasungko kostora. Kintu holeu ngo mane so:nam dém aipé mabora. Édémpila ngo kostora ko mane so:ra. Odokké ngo ajiroké so:ra, odokké school lo bulu ngo gídagai, odo léké léké bau time pamangai, ongo bepar mora, odokké ngo school gídung léké léké, alé kokki gípénam pidagai, gasung kostoragai ngo ajirak do, ngo édé lamtí na néré ngo gíbomna gídagai, odokké mane ngok édé iman alé sei, supak mane édé, édé ngo bé alam tugap dak tu, édé mane yaka yaka dung supak. Mane kostora. Kostora, gasung kostora. Agot do tu émpé lambém mane besi gímílo émpé no yak dagai, okai dagai, émpé dagai. হয়, ৰাণী bí, ইমান ভগৱানে বাধা কৰা তৎসত্ত্বেও, হয়, ভগৱান bí nom mane বাধা ngonda lupénam pidakko. তাকো ভগৱানৰ যিটো মানে সৃষ্টিটো নেওচি কিনি মানে ইমান দিশলৈ আগবাঢ়িছে, গতিকে bíkkolok ngolu asin আছে কিন্তু। অকল লগতে মই এটাই, no okko স্কুলত পঢ়ি কাৰণে? Ngo LP school dém ngo ngoluk dolung iro Ujabor ro porika, odokké ngo class 6 dokké high secondary dopé ngoluk Rajabari school do porika, Moidu Tribal উচ্চতৰ মাধ্যমিক বিদ্যালয়, odo ngo porika, odo ngo sir baideu bulu aipé ayaragai, odokké ngoluk ajon arum dé bang gasungko help dagai, ngo mane, ki koi, ngo handicap dak, kintu ngo handicap na mane bebohar mangai. হয়। মানে কিছুমান কওঁ না, আজিও মানে কিছুমান চেহেৰাৰ ওপৰতো মানে আনি চলাই স্কুলত নোমাই। ন ইমান অসক্ষমতা তত্ত্বেও ন পঢ়া পৰিণাম ন বংকা কাপোৰ ন, মানে ছোৱালীৰ পৰা অকণমান মানে মন মগজটো বেলেগ থাকে। মানে সমাজত কিবা হয়। Ngolukké supak ngokké ajoné dung dé. Mane bí lura na ngokké ai ajira, ngokké ai ré, pat pat kaida, ai mang na lusura kaida. Kintu ngo lurona, no, orok lega no tension, ngokké ala asongko kamang. Tothapiu ngo, mane mapolung. Okai ladung. Ngo kap dula, no kap dula, kapil dula mai. Édémbulum tension na duyo, édémbulum mépé lagima no ngolulo. Hoi, édém ngolu appíng lulu dé. Kangkan né okol sera dé ma. তাৰ কৰ্মটোৱে ধুনীয়া, সৌন্দৰ্য। গতিকে ৰাণী bí itu kangkan lagérém gerdo Oxom so Rani Kaman a piece. Émna lenna ngai. Hoi, nokkamin kore ngolu misil kasum ngolu. Sé kangkan gela lendo এইটো বেলেগ কথা আৰু। So ধৰক বহুত এক্ট্ৰেছে ভালকে নাচিছে, মুম্বাই নাচিছে, বোলো কৈছে বোলো শাৰীৰিকভাৱে চব সম্পূৰ্ণ আছে। তাৰ স্বত্বেও মানে, বোলো ৰাণী কামান bí idiko বাধাগ্ৰস্ত হোৱাৰ পিছতো kindak je ngo aidé kormom imílai tani ngom kangkan dagom. Ngo aiman kormang imílai kangkan dagom. গতিকে আপোনাৰ ৰাণী কামান নিজৰ ওপৰত বিশ্বাস নিশ্চয় আছে ন? বিশ্বাস আছে, সেইকাৰণেতো ইমানখিনি কৰিব পাৰিছো। Ene no Guwahati bopé no kap kan bar season? Guwahati bopé gurore, ngom odo Gobin kura ejon ngom mane kura bana Gobin Barua kura bí ngom odo gíboka, bulu ngok légang gasin ko kostoka, mane ngolu handicap honta na, bulu ngok légang gasin kostorak supage mane ngom, supak mane kostorak mane, যিকোনো সহায় কৰে আৰু চবতে সহায় কৰে। Odokké bulu bolok gíboka ngom, odokké program ika bana. Odokké odo ngom, ngo semi final gílé agé sojuka ha. 9 din kika, semi final. Edin kosin mane okai mangai, gaps kamangai de. Odo ngo 9 din do mane, ngo mane 9 din ko je dupana ma, ngo kinsumangai. Ngo je diko sopana ma na kinsumangai. Ngo ebarong ko sopai, aru kako ge ko na mara bana. Kintu ngo mane gasung ko, 9 din ko songka, kintu 9 din do ngo gan practice ma gurung. Edang ko ngo edin ko sopana na okai dungai. Odokké sampidagai, rogom 10ta ro ngolu okai ro guro, Jyoti Chitra loita, oro guro room dokké, oro sodo, odokké aku, 10ta, yuma 10ta ro aku room dok gíyarku, oro kaku yangkok sopenam dé ngo practice do, oro kaku longkon do sora, kasum kosto kang oro, odo ngolum, okai ro Bidhan Sabha ro gíboka. MLA assembly Bidhan Sabha.